Es stellt sich außer, dass en Hubert sei preißische Tochter nu gar net gampsig is, sondern in den Schundhefterl schä e Musiblasen angeschaut hat. Und drum fahrt er nachher mit ihrer auf Minger zu dene einen Auftritt. Der Till muss en Fingerring ausprobieren, wo man sei Gesundheit damit verfolgen kann. Aber weil er eam zu klein is, macht es für eam die Sarah mit Mühe und Not. S Hummerl findt, dass ihren Alten seine Witz d'Leit runtersetzen. Sie selm weiß aber aa keinen anderen net. Der Pfarrer geiht en Philipp und en Wickerl e Verserl zum Auswendiglernen. Aber da han s' zu blöd dazu. Des kennen schä d'Ur-Uri und d'Sarah. Für en Lansinger Wettstreit müssen d'Schützen rosarote Fetzen anlegen, samt dem, dass des etliche Mannerleit net gefällt. Der Sophia sei preißischer Alter macht en Schiedsrichter. Der Hubert lässt heimlich en Profi kommen, der wo eam s Fingerhackeln beibringt. Da verrenkt er sich aber en Finger und muss mit der dingern Händ gegen en Michi andrehen. Der is aber anständig und nimmt freiwillig aa sei dinge Hand her. Schließlich geht nachher net bloß es Fingerhackeln, sondern sogar der ganze Wettstreit unentschieden aus. Weil der Till beim Maßkrugstemmer gewungen hat, geiht eam sei preißische Freundin am End e Busserl aufs Mai aufi.